Namaste, dear divine souls. Welcome to my channel Divine Roshni. I'm going to transmit a light language for healing negligence wounds. Yashumtama, Kitamotorosuna Shumya Maharese, Nikamtumotorosuna Sintera, the Hakunatintamata Sintrata Mahano, Nayam Tumoto Mahano, Rusutamata Mahano, Oshitimita Mahana Ruma, Kayam Tamata Mahana Ruma Rasena, Shukam Tamata Mahatu Rasena, Rasena Sutam Tamata Rasena, Rashenata Mahaturako, Osentemita Mahaturako, Yamtamata Maturako, Husina Sentimatu Hushna Rasenta, Rasenta Mayanto Shushamta Mata Mayanto Kumtamata Mayanto Kinesetem Tamata Kinena Hakina Kinena Mukanta Matakinena Rasena Sumya Mata Rasena. Rasinata Ruka, Rasitamata Ruka, Hayamtamata Ruka, 1 centimeter Ruka, Washna Simyamata, Washina Rasuntamata, Washna Yasuta, Kamtamata, Yasuta, Rasantamata, Yasuta, Yashuta Mayano, Samyamata, Mayano, Kumyamata, Mahana, Rosina, Simyamata, Rosna, Wakamtamita, Rosna, Yasuna, Shutamtama, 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 Shutamtamata, Mati, Rasitamata, Mati, Rakana, Simyamata, Rakana, Kitamata, Rakana, Mutra, Santamata, Mutra, Humaresa, Hasetamata, Humaresa, Yamtamata, Humaresa, 1 centimeter Ruka, 1 centimeter Rakana, Kitam Maturaka, 100 centimeter, and washing a Samya Maturaka, Hayam Temhetakosa 1 centimeter. Thank you, Divine, and thank you all.